Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. An sa merkredi la, peyman pansion inn koumanse dan bann biro lapost atraver pei. Se enn exersis ki konsern 39 000 dimoun ek sa exersis la pe fer par lord alfabetik ziska 13 avril. Komite Politik Moneter Labank Moris inn vot a linanimite mintenir to direkter a 4,5%. Bon performans lekonomi Moris finn salie. Financial Crimes Division ti gagn ziridiksion pou ekout prose lider Parti Travayis pou peyman exsedanter dan kes Cofor. Mazistra finn rezet mosion Met Gavin Glover, avoka Navin Ramgoolam, ki ti pe interoze lor transfer dosie Criminal Division Lakour intermedier a Financial Crimes Division dan mem instans. Ek lor plan internasional, enn tranbleman de ter dan Taiwan inn fer nef mor ek plis ki 800 blese. Madam, misie, bonswar. Ogmantasion pansion pe pran efe apartir sa mwa la, enn anons ki ti fer par Premie Minis a lokazion fet nasional. An sa merkredi la, peyman pansion inn koumanse dan bann biro lapost atraver pei. Se enn exersis ki konsern 39 000 dimoun ek sa exersis la pe fer par lord alfabetik ziska 13 avril. Se enn zenerasion ki pena so segon. Li finn travay dir e li finn konn persevere. Bann lane inn pase, me zot labitid inn res parey. Sak mwa, kan zot tous zot pansion, premie reflex se ekonomiz enn parti. Alor, zot kontan ki zot inn gagn enn ogmantasion dan zot pansion apartir mwa avril. Se a lokazion fet nasional ki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti anons enn ogmantasion dan pansion. Kapav fer tou nou bann zafer, anfin, pey nou bann magazin, delo, lalimier, tou. Nou gagn ti kas, nou ramase kwa depann nou. Pa vre, ankor nou bizin kontan, nou laz ki nou ena. Mo deza kone kouma mo pou servi li, parski mo pou ramas sa larzan ki vreman inn ogmante la, mo pou ramas li. Parski mo fer enn lekonomi pou mwa mem. Mo proze se mo bizin aranz sa lakaz kot mo pe reste la. Nou ena inpe depans, nou ena pou fer nou bann komision, nou bann zafer lakaz, zafer delo, lalimier, tousala. Nou kontan, wi, bien kontan, non? Ti pe travay, ti finn arete lontan, pa kapav. Wi, bien fer ou gagn pansion la, mersi Bondie. Bizin ekonomize osi enn tipe mintnan. Ankor ramase la. Mo mama li vie, ena 89 an, li pa kapav vini, mo vinn pou li. Sa li bon si li gagn enn ti ogmantasion. Sa abitan Quatre Bornes la, li ena 86 an, aster la li pou gagn 16 000 roupi kouma pansion. Antou mo'nn gagn 16 000 roupi, mo dir ou. Mo ti pe gagn konbien? 13 500. Wi, la mo'nn gagn 16 000. Be mo ena proze mem, sa mo ena ti zanfan, mo bizin gete, mo pansion pou ed mwa. Ankor tan mo'nn bien kontan, mo'nn gagn sa ti kas la, se plis. Kouma linn ouver zordi gramatin, biro lapost Port Louis finn koumans akeyir bann premie pansioner. Dan lavil des Fleurs, 1680 dimoun aze tous zot pansion atraver lapost. Peyman pansion vieyes, li fer dan 114 biro lapost Moris, Rodrig ek Agalega. Lexersis fer par ord alfabetik ant le 3 ek le 13 avril, ant 8h15 a 3h30 tanto. Gestion de peyman pansion, li enn priorite pou nou a Lapost. Larzan bizin disponib le mem zour e ki bann personn, kan zot pe vini, nou pena okenn sousi pou debours nou larzan korekteman. Lapost, li ouver ant 8h15 a 3h30, donk zot ena enn zourne pou zot vinn Lapost. Apepre 259 000 dimoun trwaziem az konserne par sa ogmantasion la, enn ogmantasion ki konsern osi pansion pou bann vev, bann orfelin ek bann dimoun ki ena enn andikap. Komite Politik Moneter Labank Moris inn vot a linanimite mintenir to direkter a 4,5%. Pandan enn konferans de pres azordi, gouverner BOM inn dir ki bann zefor ki finn deplwaye par bann lotorite inn sirmont kriz. Bon performans lekonomi Moris finn salie. Bann manm Komite Politik Moneter Labank Moris finn desid apre zot reynion zordi pou pa sanz key rate, to direkter ki res donk a 4,5% par an. Fas a lapres, Harvesh Seegolam, gouverner BOM e ki osi prezidan sa komite, finn donn enn kontrandi lor bann deliberasion ki finn amenn a enn tel desizion. A retenir, entre autres, ki inflasion pou kontign so tandans a labes. Inflation is projected to maintain its downward trend this year within the bank's target range of 2 to 5% for inflation. Barring any shocks, headline inflation is forecast to close 2024 at 4.9%. Across the board, buoyancy in the main economic sectors of activity is expected to sustain the domestic growth momentum this year as well. As such, the Bank of Mauritius staff projects real GDP growth at 6.5% for 2024. Oparavan, gouverner BOM finn koz lor plizier rapor pibliye lor lekonomi Moris par bann linstitision internasional kouma FMI, Moody's, Economic Intelligence Unit ek Fitch Ratings. Selon Harvesh Seegolam, sa bann linstitision salie lefikasite bann mezir ki Moris finn pran pou redres so lekonomi. Ti osi met an avan progresion sertenn sekter ekonomik. Selon gouverner BOM, lekonomi domestik finn mintenir so krwasans pozitiv pou ariv ziska 7% an 2023. Harvesh Seegolam finn osi dir ki tourism res enn sekter inportan dan krwasans ekonomik. A note osi ki to de somaz li an bes. The target of 1.3 million tourist arrivals for last year was almost achieved, with tourism earnings reaching 86 billion rupees, the highest, I must say, on record up till now. Labour market dynamics strengthened further in quarter four of last year, with a decline in the unemployment rate to 6.1%, again, its lowest rate ever over the last 25 years. Female and youth unemployment rates are also near historically low levels. Enn lot size ki finn aborde, se marse de sanz ki pe fonksionn bien avek enn gran nonb arive touristik an 2023. A note ki depi le 28 novam 2023 ziska le 27 mars 2024, reset deviz ti anviron 4,5 miliar dolar, swa anviron 208,6 miliar roupi. Lansman trwaziem faz proze Technology Enabled Learning de Higher Education Commission dan Ebene, an prezans vis Premie Minis ek Minis Ledikasion. Sa proze la viz ranfors bann kapasite institisionel dan lansegnman ek laprantisaz. Le Technology Enabled Learning ofer bann posibilite a bann etablisman dansegnman siperyer pou transform peizaz lansegnman ek laprantisaz atraver enn akse pli elarzi a bann etidian e bann formasion e di materyel akademik de kalite anlign. Le but, se ke zot devlop bann kour fully online e bann kour osi ki bann zelev, ninport ki kote zot ete, zot kapav swiv at zot own pace. Le Open Education Resources, zot pou et mi an ev dan tou bann liniversite dan Moris. Avec le OER policy qu'on met sur place, on veut surtout augmenter l'accès à la littérature académique et donner la possibilité à ce qu'il y ait des auteurs qui puissent écrire librement et des étudiants qui puissent en bénéficier. Minis Ledikasion, de Lansegnman Siperyer, de Lasians ek Lateknolozi salie bann zefor bann partner dan sa proze la. Leela Devi Dookun-Luchoomun ankouraz bann institision iniversiter pou inove dan zot manier dansegne. Nou pe ankouraz bann akademik pou ki zot kre bann resours edikatif, zot met li lor enn net e zot share li. Mintnan, dan liniversite, nou bizin kapav edik bann zenn lor litilizasion de AI e anmemtan revwar nou model d'assessment, nou model d'evaliasion. Parski, biensir, tou linformasion lanfan la pou ena, maintenant, il va falloir voir s'il y a du value adding qui se fait. Le proze Technology Enabled Learning ki met an ev par la HEC benefisie lexpertiz teknik Commonwealth of Learning. So prezidan, Peter Scott, ti intervenir anlign ek finn soulign linportans kolaborasion ek partaz konesans pou reisi sa proze la. Financial Crimes Division ti gagn ziridiksion pou ekout prose lider Parti Travayis pou peyman exsedanter dan kes Kofo. Mazistra Abdul Rahim Tajuddin ek Bibi Razia Janou Jaunbocus inn rann zot ruling azordi. Zot finn rezet mosion Met Gavin Glover, avoka Navin Ramgoolam, ki ti pe interoze lor transfer dosie Criminal Division Lakour Intermedier a Financial Crimes Division dan mem instans. Kes la pou aple 6 me. Navin Ramgoolam pe reponn a 23 akizasion lor peyman exsedanter ki an violasion bann lartik 5, 7 ek 8 de la Financial Intelligence and Anti-Money Laundering. Mosion avoka Navin Ramgoolam ti konsern de pwin prinsipal. Dabor, si Financial Crimes Division kapav ekout sa prose ki intante a so klian la, e si sa linstans la kapav ekout anouvo tou bann mosion preliminer ki finn deza prezante devan ansien bench lakour intermedier. Dan zot ruling, mazistra Tajuddin ek Janujon Bocus rapel ki Financial Crimes Division se enn divizion lakour intermedier ek li ena konpetans pou ekout ek ziz bann deli finansie. Lor deziem pwin, bann mazistra dir ki Lakour Siprem ti san anbigwite dan enn ruling ki ti rande le 15 novam 2019, ti ordone ki ekout sa kes la sur le fond par enn bench diferaman konstitie e ki lakour zis kapav swiv direktiv kler Lakour Dapel ek prosed dan sa prezant kes la, la kot li finn arive. Bann mazistra konkli donk ki Financial Crimes Division ena ziridiksion pou ekout sa kes la, ki pa bizin examinn oubien pronons lor bann mosion ki finn deza prezante e ki pa bizin ekout de nouvo bann argiman. Ainsi, bann mazistra finn rezet mosion lavoka lider Parti Travayis, Navin Ramgoolam, ki reponn de 23 akizasion pou peyman exsedanter. Sa kes la pou de nouvo aple le 6 me prosin devan Financial Crimes Division. Enn reynion travay ti lanse gramatin lor bann obzektif devlopman dirab par bann manm Nasion Zini de bann gouvernman Moris ek Sesel. Bann United Country Teams pe anvi kontribie a devlopman bann peti eta insiler ki an devlopman. Bann obzektif devlopman dirab a Moris ek Sesel repoz lor dimoun, prosperite ek laplanet. Moris ek Sesel, de pei ki ena enn ekonomi stab ek prosper ek ki fer fas a mem tip defi. Nou pe kolabor avek 23 azans Nasion Zini dan lemond antie pou trouv bann solision a bann problem ki bann peti eta insiler an devlopman pe fer fas, e se an partenarya avek bann gouvernman. Sa reynion travay la pou ed etablir bann stratezi. Minis Afer Etranzer ek Sesel finn tenir souligne linportans kolaborasion avek Moris. Nou ena loportinite efektie bann sanzman pozitif pou Moris ek Sesel. Tou dimoun bizin parti prenant ek avek analiz bann defi ek reisit, nou pou etablir enn lign direktris ek nou lor labonn vwa. Pou minis dezafer etranzer, katriem konferans internasional lor peti eta insiler an devlopman pou krisial. Nou anvi enn indis vilnerabilite pou bann ti leta insiler an devlopman. Nou bizin pled sa koz la pandan katriem konferans internasional lor bann ti eta insiler an devlopman. Bann diskision finn port otour ameliorasion bann sistem danplwa ek osi proteksion sosial. Enn de nou bann mision depi 2014 ziska mintnan, se nou fer boukou zefor pou ranforsi le sokl sosial. E mo touzour dir li, nou pa kapav ena enn pei kot li fer bon viv, kot ena stabilite, kot ena larmoni, kot ena linite, si nou negliz laparti sosial. Pou bann ti eta insiler an devlopman, kestion lie a alimantasion, enerzi, nimerik, edikasion ek klima primordial ek bizin aborde ansam. Avek proze EMSO Capture, Neuter and Release, anviron 600 lisien eran inn kaptire, sterilize ek relase dan enn zestion plis imenn. Lobzektif se ralantir zot reprodiksion. Souvan defwa, bann propriyeter iresponsab abandonn zot lisien ek pa resi zere, enn de bann rezon pou ralanti proliferasion. Apre ki linn donn li inpe manze, de trwa kares, linn konpran rapidman so konportman. Sa profesionel la finn observ so reaksion avan li ramas toutou la. Enn exersis ki pran tou so letan, mem si parfwa bizin retourne enn lot zour. Nou get li depi lisien ki ena propriyeter, lisien ki pena propriyeter, nou get dan tou le sans pou resi aport la bonn solision. Pou le bien-être du chien, defwa so latet inn rant dan lagoul, larozwar, so lapat inn koupe, me sa tip de chien la, li pa pou vini koumsa mem. Ou pou bizin met enn latrap, ou pou bizin enn file, ou pou bizin enn mwayin ramas li pou so bien-être, pou li pa kontign, kouma dir, degrade. Me biensir, se pa fe kom oparavan, zis pou gagn enn lisien. Donk, azordi, nou bann staff finn gagn bann formasion avek Battersea, par exanp, enn institision rekoni an Angleter. E mo kapav dir ke tou sa, se gras a lapor di gouvernman. Depi so lansman ena 4 mwa, program CNR finn konsern anviron 600 lisien eran ki finn kaptire, sterilize ek relase dan lanatir. Li pa otomatik, li depan kouma lisien la ete. E si lisien la li ena enn sans d'adopsion, nou transfer li dan ladopsion. E si lisien la li agresif osi, li pa retourn sur le lieu. Mintnan, kan nou pe koz de retourne, se osi avek lakominote. Get nou ena bann diferan plas kot bann dimoun, zot donn enn ti koudme, zot donn manze, zot mem, zot trouve le sanzman deryer. Mintnan, kan nou steriliz enn lisien, se ki so ena enn sanzman an ormonn e li pa al dan maryaz parey kouma avan. Enn lisien ki fini sterilize, li pou pas de bo zour, li pou rod enn ti plas pou dormi, enn ti plas pou manze. Se sa lasolision a long term, parski nou pe tackle le problem a la sours. Nou pa pe atann li vinn gran, fer dega, answit ramase ek eutanazie li. Nou, lobzektif, se ki lor enn lane finansier, lor laprosenn ane finansier, nou bizin kapav zwenn enn sif dapepre 10 000 sien sterilize sou le CNR. Pou zot loperasion ek zot konvalesans, bann pansioner la res dan Emsor dan Rozil, ki finn transforme ek adapte a zot konfor ek zot sekirite. Isi, le sien, li pas ant 3 zour e tou depan komie letan li pou et reabilite osi. Par exanp, enn mama ki inn met ba sur lari, li pou res isi avek so bann peti, ziska ki bann peti ariv ase for, 1 mwa edmi, 2 mwa, nou vaksinn zot, nou met zot an adopsion, petet mem enn tipe avan. Me lamama pou et retourne dan so landrwa apre set prosedir. Par kont, nou ena bann toutou, sirtou bann mal ki nou ramase, apre 3 zour, laple inn fini sikatrize, koumans sikatrize, e le veteriner verifie si nou kapav relarg zot. Lerla zot et remi dan zot lanvironnman. Bann aksion ki bann protekter bann zanimo bien akeyir. Li pratik pou bann eran, savedir nou dir non, nou pa touy bann zanimo. Nou pa touy bann eran ki inosan, bann zanimo inosan, me par kont, pou limit logmantasion bann sien eran, kifer pa fer steriliz zot. Alor, se samem ki mo kontan ki zot pe met an pratik, se kaptir bann toutou la, fer steriliz zot, fer kastre zot e apre relarg zot dan lanatir, dan laplas kot zot abitie reste. Emision Laredaksion Focus pe akse a re-anrezistreman kart SIM. Bann invite pou aport bann ekleraz ek explikasion lor sa exersis nasional la. Enn emision ki zot kapav swiv sa vandredi la lor MBCN, MBCSat apartir 20h30. Lor plan internasional, enn tranbleman de ter dan Taiwan inn fer nef mor ek plis ki 800 blese. Se enn tranbleman de ter ki estime ant 7,2 ek 7,5 magnitid, selon bann lazans meteo Zapon ek Taiwan. Bann imeb dan larezion Hualien inn efondre ek sertin inn mem inkline. Nou get aster la nouvel letan, ena enn antisiklonn o sid de Mascareignes ki pe okazionn enn letan divan. Aswar sa bann divan la pou okazionn bann lapli. Demin matin, letan pou niaze avek bann ti lapli dan lest, sid ek lor plato santral. Soley pe leve 6h17 ek kouse soley 18h08. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.